So saya kata saya follow, saya ambil kelas keto. Selepas sharing tajwid tu, saya ambil kelas keto. Lepas tu dari dalam masa yang sama kita ada seminar online Fatihah semua kan. Lepas tu ada seminar Easy Tajwid. So daripada situ saya timbul rasa keseronokan saya untuk belajar. Ada rasa semangat dan rasa macam tak ada rasa macam alamak malaslah nak belajar, tak ada. So rasa macam ada interesting, you know. Saya Muhaini binti Muhammad daripada Negeri Sembilan. Sekarang ni saya duduk di Seremban lah. Saya mula mengenali Easy Ngaji ni melalui platform FB page. Lepas tu saya mula ikutlah Easy Ngaji ni, and then suddenly satu hari tu saya tengok, saya interested dengan masa tu waktu bulan puasa Ramadan. Saya tengok ada Ramadan Planner untuk mencari Tuhan dalam 30 hari kan. Ingat, 30 hari mencari Tuhan yang diisi dengan ibadah, kesihatan rohani. So saya nak tahulah sebab so far ni sebelum ni saya tak jumpa lagi ada platform-platform lain yang bercerita pasal cerita pasal bila mengaji ada benda ni semua kan. So saya pun follow. Lepas tu saya cari lagi ada sharing tajwid yang kelas FOC yang dikelolakan oleh Ustaz Abdul Hadi. So saya pun interested, saya ikut, saya follow. Tapi saya kira dah pertengahan jalan lah saya ikut. Tapi saya seronok, saya ikut, and then lepas tu daripada situ saya dapat pengalaman dari kawan-kawan yang berada dalam circle tu, dalam kita berinteraksi dalam FB tu. Saya tengok ada kelas ni, kelas itu. Saya pun pick up one of them yang lebih senior saya rasa. Saya tanya dia, and then dia kata ada semua tu kan. Then saya go through Easy Ngaji punya Facebook, dan saya cari dalam tu ada kelas-kelas yang dianjurkan. Mula saya takut juga. Sebab saya rasa saya macam boleh ke saya ni kan. Saya rasa ada rasa takut. Cabaran dia itulah, saya rasa takut boleh ke saya nak ikut. Nanti dia ada kelas, ada exam, saya tak berani nak streskan diri saya lah macam tu. Dan lepas tu saya dapat kata orang tu daripada segi saya dapat macam semangat sikit. Saya kata sampai bila saya nak mengaji just ikut-ikut macam ni kan. So saya kata saya follow, saya ambil kelas keto. Selepas sharing tajwid tu, saya ambil kelas keto. Lepas tu dari dalam masa yang sama kita ada seminar online Fatihah semua kan. Lepas tu ada seminar Easy Tajwid. So daripada situ saya timbul rasa keseronokan saya untuk belajar. Ada rasa semangat dan rasa macam tak ada rasa macam alamak malaslah nak belajar, tak ada. So rasa macam ada interesting, you know. Dalam pada itu saya dapat banyak pengalaman dalam sharing tajwid. Ustaz Hadi sangat membantu dalam kami memahami hukum-hukum tajwid, dan lebih lagi dalam keto. Dalam keto lah saya banyak belajar hukum-hukum tajwid. Masya-Allah. Betul, selama ni saya pandang ringan. Saya pandang macam kalau ada apa sangat dengan tajwid ni, asal dapat baca okeylah kan. Tapi saya rasa tak lengkap macam tu. So kita kena tahu, dan bila kita tahu asal usul sesuatu hukum atau sesuatu bunyi, dengung ke dan apa dengung tu, taraf dia, tahap dia. So saya rasa macam seronok. Saya ada ilmu coming. Dan saya dapat sesuatu yang baru setiap kali saya belajar. So itu banyak membantu saya, dan saya sangat berterima kasih kepada pihak Easy Ngaji yang memperkenalkan kita, especially ya. Dan semangat-semangat yang dalam kelas-kelas motivasi yang dibawa oleh Encik Irfan, mencari kunci ke syurga. Dan cita-cita syurga berkaitan dengan cita-cita syurga ya. So itu sebabnya saya bila saya jumpa Easy Ngaji ni, saya tengok ustaz dengan cara rela hati menyatakan ini hukum dia ini. Kenapa kita kalau sini contohnya mak wajib, mak jaiz. Lepas tu saya pun jadi macam suka. Saya buka. Itu sebabnya saya ikut kelas keto tu. Lepas tu bila saya bacakan bacaan saya pun ada mengikuti talaki tadarus dengan orang di taman saya ni.
So saya pun baca, lepas tu mereka merasakan mula-mula saya dulu tak berapa kisah pasal benda ni. Saya macam saya langgar-langgar, nanti ustazah akan cakap, dengung tu, 2 harakat tu, 2 4. Sini bukan kena berhenti 2 harakat. Kan dia kata itu mad asli. So saya macam confused Lepas tu bila saya dah tahu benda semua, bila saya baca, saya datang balik, saya baca. Lepas tu ustazah pun macam rasa macam you belajar dekat mana kan. Dan you baca semakin baik, tahap bacaan semakin baik. Saya lagi bertambah sukanya hati saya dan saya adaptkan lagu-lagu saya tu dengan dengung dan harakat-harakat saya tak lari. Saya jaga harakat saya mengikut hukum dan saya tak main langgar. Sebab dulu mula-mula sekali saya tanya dulu Ustaz Hadi, saya pernah tanya Ustaz Hadi dalam sharing tajwid. Saya kata, Ustaz, kalau kita nak berlagu ni, kita mesti fasih kan baca, lancar baca. Betul dia cakap. Itu sebabnya the first, sebelum tu saya akan lancarkan bacaan saya lancarkan, maknanya lepas tu baru kita boleh masukkan lagu-lagu, and then masukkan lagu sikit-sikit, lama-lama dia akan menjadi macam itulah. Saya rasa jadi saya improve diri saya dari segi itulah. Saya bukan nak jadi Korea pun nak berlagu apa, tapi saya rasa seronok bila saya dengar macam ada seni sikit pada bacaan saya, macam itulah. Tapi tanpa meninggalkan hukum-hukum tajwid, ya, hukum tajwid seperti sifat huruf, makhraj huruf tu, itu yang kita kena jagalah bila kita nak melagu sesuatu kan. Macam itulah. Saya rasa pada pendapat saya rasa saya cadangkan mereka cuba masuk izin ngaji dan tengok dia punya flow of study dia, maknanya daripada mula kita ambil, senangnya kita tengok sharing tajwid dulu, senang. Itu kelas yang tiap-tiap hari ada kecuali hari Selasa dan hari Sabtu Ahad kan. So tengok dulu ikut macam mana, lepas tu and then you judge yourself at what level. Kalau rasanya tak boleh ni, ini kelas yang kira dah tinggi pada orang, tapi dan sharing tajwid izin ngaji ada kelas-kelas online yang asas. Saya rasa ada kan, ada. Yang dianjurkan FOC. So masuk itu dulu. Sebenarnya saya pun tertinggal kelas tu, saya tak tahu pun wujud kelas tu. Yang sebelum ni saya tak tahu. So tapi okey. Tapi untuk orang-orang baru, saya rasa kalau mereka rasa itu terlalu ST tu adalah selalu level dia ada tinggi sikit kepada orang yang dah pandai membaca dan hukum tajwid dah tahu, so boleh pergi kepada kelas-kelas online yang asas yang dianjurkan oleh izin tajwid. Bila dia membaca kepada huruf-huruf, pengenalan kepada huruf hijaiyah, cara menyebutnya, cara menyambung ayat kan, dalam tu ada semua. So saya cadangkan pada mereka, ambillah ilmu daripada pada izin ngaji ni. Lepas tu kalau untuk kelas-kelas berbayar pula, saya rasa sangat berbaloi dengan apa yang, kalau sekiranya kita ada hadiah lah untuk izin ngaji, maknanya hadiah tu dalam bayaran kan, saya rasa sangat berbaloi. Dan kadang-kadang saya fikir sangat-sangat berbaloi dengan apa kepahaman dan apa hasil yang saya dapat. Nilainya tidak ter apa kata orang tu, tak dapat saya nak bandingkan dengan apa yang saya dapat. Sangat tinggi nilainya daripada harga yang kita bayar kepada mereka yang telah bertembus lumus untuk memberi kefahaman kepada kita lah. So kepada followers, kalau tak followers pun, orang-orang yang baru nak mengikuti izin ngaji ni, saya berharap mereka cuba masuk kepada izin ngaji dan tengok dulu macam mana keadaannya. Dan kata orang tu, saya mula-mula dulu saya rasa tak ada confident sangat, sebab saya dulu pernah ada ikut yang lain kan. Tapi saya rasa ini saya confident sangat. Lepas tu itulah betul lah kata orang, tak kenal maka tak cinta. Bila kita dah kenal, and then baru kita tahu macam mana flow, proses pembelajaran Al-Quran ni. Dan saya dapat daripada situ. Dan saya berusaha setiap untuk pengalaman bersamalah untuk orang-orang yang masih belum join kan. Saya rasa setiap hari kita dapat benda baru. Setiap belajar kita dapat benda-benda baru. Benda-benda baru yang kita rasa sangat berbaloi lah dengan apa yang kita telah berada di izin ngaji ni.
Okey, saya berharap Izin Ngaji akan terus berkembang maju dan terus bersemangat mengajar kami dan tanpa rasa putus asa sebab yang belajar ni pun semuanya orang-orang yang kata orang dah lebih pada separuh umur mereka. Dan saya berharap Izin Ngaji akan dapat lagi berkembang maju dan dapat lagi mengumpulkan terutamanya anak-anak muda untuk bersama-sama kami dan untuk semoga mencapai hasrat untuk mengadakan satu akademi untuk ilmu Al-Quran dan kemudian untuk kepentingan ummah.